Khat, nih, thum. Shalom. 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 Halleluiah. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khai le. Tu sun eite Topa kammal tawh hanthawnna nei ding Sia Mang le a zat ding Kha Siangtho khutbetna tawh pia in ah Siapa muang ni. Amen. Halleluiah! Halleluiah! I biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Vekpi in tu kik ni ei le guai. Nuam ei tuni mah tawh ziahziah. Ei teng Topa in ama min phat ding, ama hoihna hong pulaksak dingin ah Topa in thupha hong pia in ah, pawlpi panin ah ama Khazih gam a dingin mission a kuan Lalpute innkuan zong tuni in hong kihel theih man a nakpi takin lungdam mahmah hi hang. I Topa in thupha hong pia in ah, i pawlpi ah amah Khazih gam a dingin ah ma a pang ding, galhangin hong zang ding, ma nawt ding, Khazih gam keek dingin ah Topa in mi khat khit khat hong pia ahih manin ah i Pasian in minthanna ngah tawntung ta hen. I Pasian pen hoih mahmah, a hoih mahmah Pasian hi mah tawh. Eite hong nusia lo, hong it mahmah in ah amah Khazih gam a dingin ah hong zang nuam ngiat i Pasian bia kha, nei kha ahih manin ah i Topa in ah pahtawina ngah tawntung ta hen. In, na patau nai vet kei uh zong, na ling nai vet kei uh. Tu kum a ding pen a tawpna hong kha thei ding ahih ciangin maw. In, kei zong patau het keng ei. In, hun hong sawt le zong phamawh kei, hong tom le zong phamawh kei. Hun pen a nei Pasian hi zaw mah tawh. Halleluiah. Halleluiah. Hun a nei Pasian hi in ah, mihingte in ah Pasian neih damdamin a zek hi lalang maw. Hun sau khawng pen patauh luat ding le buai luat dingin ngaihsun khol kei ni cih masa in gen nuam hang. Hi in ah tu sun in ah i lungngaih khop ding kong Lai Siangtho tangtelna mun nih khawng a masa in hong sim nuam masa ing. In a masa in ah Gamlak Vakna 24, a neu 16 panin ah 18 hong sim masa nuam ing. Gamlak Vakna 24, a neu 16 pan 18 ah, Pasian thute a za, Sangpenpa thugen a thei, Vanglianpa mangmuhna a mu, mangmu napi-in a mit in khua a mu thei mipa thugen in, amah ka mu hi, ahi hangin tunai hun hi lo hi. Jacob sung pan aksi khat hong suakkhia ding a, Israel sung pan kumpi ciangkhut hong piang ding hi. Tua in Moab thaltang satkham ding a, setsuante khempeuh sugawp ding hi. Israel gualzo ding a, Edom mite kisuankhia ding a, a galte ahi Seir zong kisusia ding hi, kisuankhia ding hi. I simkhiat Topa kammal, ei ading Topan thupha hong suaksak ta hen. A huh dingin ah Mate lian 1 a neu 23na sim nuam lai hang. Mate lian 1 neu 23na ah, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. I simkhiat Topa thu siangtho eite tan ding Topan thupha hong hisak ta hen. Hi in ah mi kim in ah lungdam bawl ci-in ah i ngaklah mahmah, thupi i sak mahmah nite sungah khat in a kihel hih December kha lungdam bawl hun hi in ah, tua hun pen hong nai mahmah hi. Ahi zongin ah thupatna kong gen ding pen a tua a taih nuam le a tua nawk kha nuam ka hi sese kei a, ahi zongin ah hih lungdam bawl pen, Christmas i cih pen a taktakin ah ei Khristiante in i zat zawh a kum 1000 phial naih bang hong pai khin ta hi napi in, a taktakin ah December kha lian in ah Jesu hong suak khol lo kha thei ding hi. a tangthu om hi. Ahi zong tua pen ken tua ci hi zang kei ni cih lamah a gen nuam ka hi kei a, ahi zongin ah a taktakin ah hih Christmas hong kipat pen a taktakin ah BC 336 ciangciang Christmas cih pen kizang khol lo hi. Kuaman zong nei lo hi. Ahi zongin ah hih pen a tom mahmah in hong gen ning in ah Roman Empire sungah kumpi ahi zongin ah Governor Constantine, mah tawh in ah Constantine khatna, Governor Constantine khatna pa in ah amah pen Khristian hong suah biangbuang tak ciangin ah BC 312 kum tak ciangin ah hih Christmas cih pen Khristian khempeuh Roma Empire sunga tengin ah Topa Jesu suah hun dan khin zat ding ci-in ah a taktakin ah milim biate i biakpiakna nam khat pen lungdam bawl hun ah hong kilakkhia ziau hi in ah, ahi zongin ah pawlpi makai, theologian tampi tak le scholar tampi takin tu ciang dong kinial se loin kizangzang lel ahih manin ah en Jesu suah hunin bawlin ama i suah danin ah eite hong gum dingah hong paipai ci-in ah lungdamta muaka a zang ahih manin ah tua i muahpa pen ei a dingin ah a hamphat lawhpa suak hi hang. Halleluiah. A thu taktakin ci ni ci leng December kha sungin ah lungdam bawl i cih sungin ah Jesu hong suak khol lo kha hi. Ahi zongin ah tangthu sau cih takin sau, scholar-te tampi takin zong a tha thu in ah a kinial zo khol lo thu hi. Ahi zongin ah Jesu pen a ni a kha hi lo zaw in ah nang sunga hong suah ni pen na lungdam ka lungdam ni ahih manin ah tua muakin Topa in eite hong koih manin ah i Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Halleluiah. A ni a kha pen thupi kei, a kum zong thupi kei. Ahi zong nang sunga hong suak ding pen thupi peuhmah hi. Tua hong suah ni in ah nang piangthakin gupna ngah cin a, tua ni in lungdam mahmah ahih manin ah tuni in ah kumpite in ah calendar hong bawl tak ciangin ah calendar zui-in a zangto i hih manin ah pum nial a kankuat theih zong om tuan khol lo. Ahi zongin ah a kikoih ni khat pen zang thei in tua ni in ah aw kei hong gumpa hong suak maw, tua ni in aw kei a ding hong tanpa hong suak mawk maw, tua ni in kei a dingin Jesu naungek lim lai-in hong pai maw ci-in ah a ni khatin i biak theih i zat theih pen i Pasian hong itna hi zaw ahih manin ah i lungdamna tua ni in a lakkhia, i lungdamna tua ni in ah a tangko, i lungdamna tua ni in ah leitungah mite zak dingin ah a pulak i hih manin ah i Pasian in ah a ni, a nai, a suah, a hun i theih loh hang i Topa pen lungdam bawl hun cih i seh ni-a, i koih ni-a i muak theih pen i Topa ei tungah angtang ding bek tham lo-in ah ei zong Topa tungah hong tan ding pa tungah i lungdamna i lah ni ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lungdam bawl thu pen a ni a kha a kumte gen kei ding a, a hang Jesu hong paina thu honkhat kikum nuam hi hang. Hi in ah i thulu dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh Jesu zondan nam li. Mah tawh, Jesu a kizondan nam li ci sese ni. Jesu zondan nam li i cihna sungah Jesu pen hong suah ding pen kamsangte in ah genin pulak in ah Isaiah kamsangpa in ah a na pulak pen hong suah tawh a kikal pen kum 700 bang kihal hi ci-in ah scholar-te in ah amau na na gen uh hi. Isaiah kamsangpa i kamsan hun le Jesu hong suah lian pen kum 700 bang kihal hi in ah tua pen hong suah ding taktak ciangin ah kuamah in ah Jesu hong suak ding hi, hong pai ding hi, amah pen hong piang ding hi cih pen kuamah in zong ngaihsutin phawkin zong nei lo kha thei mai ding hi. Ahi zongin ah Jesu a suah ding pen mipilte tungah na kilang a, tua khit tak ciangin ah a suah khit tak ciangin ah Herod in ah na thei in ah, tua khit tak ciang tuucingte in na thei a, tua khit tak ciang tu-in eite in i theih tua thu li pen tuni a kikum nuam hi hang ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin laitakah a masa penpen in ah Mate lian 2 a neu 2na i et tak ciangin ah Jews mite kumpi ding ahi naungek a hong suak pen a koi lai-ah om ahi hiam? Nisuahna lam panin ama aksi hong suah ciangin ka mu uh a, amah bia dingin a hong pai ka hi uh hi, hong ci uh hi, ci. Hih laitakah a masa pen i kikup nop pen mipilte zonna thu a gen nuam hi hang. Lai Siangtho in ah mipilte ci-in ah, ahi zongin ah hih mipilte a kicihna sungah amau zat kammal in bang ci hiam cih leh, Judah mite kumpi ding hong suak, Jews mite kumpi ding hong suak, tua aksi ka muh tak ciangin ah a zong ding hong pai ka hi uh hi, ci ahih manin ah hih mipilte pen Judah mite ahih loh lam pen kitel hi. Khatna in ah, amau pen Judah mite hi lo in ah, nisuahna lam ci-in a kigen tak ciangin ah, nisuahna tua hun laitakin ah mipil a minthang mahmah, aksi pilna ah a thawpa a kikoih ahi kuate hiam cih leh nisuahna pan ah Egypt mite na hi hi. Egypt mite sungah aksi lam pilna sang nei mahmah uh in ah, aksi tawh pen khuahunte amau thei in ah, aksi lamdang khat a muh leh tua piang ding hi, tua piang ding hi, tua piang ding hi cih pen amau a telte ahih manin ah, hih mipilte i cih pen Egypt mite din kilamen a, tuate in ah Judah mite kumpi ding suak ding cih aksi hong kilang ci-in ah a theih uh tak ciangin ah tua aksi hong zui pah mawk uh hi. I pu i pate in ah aksi nelkai cih khat na nei uh a, tua aksi nelkai pen kum sialin kimu lo hi cih pen ka neu lai-in ah hong kigen tangthu khat hi. Kumpi minthang ding khat, kumpi lian ding khat peuh a suah tak ciangin tua aksi nelkai pen vanah kimu in ah nasia mahmah hi ci ei ve. Aksite tawh kibang lo in ah nak gol mahmah in ah nak lamdan pha mahmah hi ci. Tua bang a kimuh tak ciangin ah leitungah kumpi minthang mahmah, mi minthang khat piang hi cih pen i pu i pate in lai thei lo napi-in a na gen ngei thu khat ka zak ngei om mawk hi. Tua mah bangin ah hih aksi lam pilna a neite ahi hih mipilte in ah Jesu suak ding, Messiah piang ding hi cih pen amau hih laitakah dena kong Lai Siangtho sim ahi Gamlak Vakna lian 24 a neu 16 pan 18 pen kua kamsanna hiam cih leh Balaam kamsanna hi zen ei guai. Balaam kamsanna ahi zongin ah, Isaiah kamsanna ahi zongin ah, hih mipilte in pen tangthu na kan mahmah uh ahih manin ah, aw, aksi khat hong kilang mawk in ah Messiah piang ding a cih pen kamsang tuate genkholh, tuate hun lai kigen pen hong suak hi ngel in ci hi. Aksi pen lamdang lua mahmah in ah, aksi dang tawh kibang lo ahih ciangin ci-in ah mipilte in hong zui in hong pai uh a, ni khat a hong tung hi lo. Ni tampi tak khual hong zin hong pai in ah, tua tawh a tawpna ah Jesu i suah nading a mun a mual Rome Empire sung hong lut uh tak ciangin ah, a aksi uh, a zuih uh, zui khin thei pak lo ahih manin ah, tua hangin ah kumpipa kiangah hong tung kha biaibuai mawk uh hi. Kumpipa kiang tung in ah, kote pen kong paina uh pen nisuahna gamlam pan hi in ah, kote zon pen Messiah piang ding cih kamsangte in a gen thu pen aksi hong kilang ahih manin piang takpi ding a, a mun na gam sung hi mawk ahih manin ah, a mun koi lai hiam ci-in ah hong kan tak ciangin ah kumpipa patau zo mawk hi. Hih laitak a khatna ka gen nop hi in bang hiam cih leh, mipilte in ah aksi zui-in Jesu a zon uh pen bang dinga zong hiam cih leh, amah a bia dingin a zong uh ahi hi ci. Halleluiah. Amau pen Khristian hi peuhmah lo hi. Ahi zong mipil uh hi in ah, kumpi ding a paktate, kumpi ding thupi a sate, milian mi minthangte a paktate ahih manin, amah pen Judahte kumpi ding ahih manin ci-in ah, tua pa a va bia ding, a va pahtawi ding, kumpi hihna ding a tiamat a piuh dingin ah a va paite na hi mawk uh hi. A zon dan uh pen tua kumpi dingah hong suak pen pahtawi nuamah a zong uh hi. Amau zonna pen a hoihin a zong uh suak hi. Tua ahih man laitakah kumpipa tawh a kihona uh ah bang hiam cih leh, Mate lian 2 a neu 2na sungah, Jews mite kumpi ding ahi naungek a suak pen koi lai-ah om ahi hiam ci maw? Aksi khawl ahih ciangin ah kizom thei lo, tua hong zan giah tak ciangin ah Hih laitakah a zon uh naungek pen kumpipa tungah hong dot tak ciangin ah tua kumpipa patau zo hi. Tua ahih manin ah hih laitakah i gen nop in ah a khatna ah mipilte in a zon naungek pen a bia dingin a zong hi. A nawngkaisak dingin a zong hi lo hi. A buaisak ding a zong hi lo hi. Amah a bia ding, amah pahtawi ding a zong hi cih khatna a gen nuam hi hang. A nihna ah Herod kumpipa in ah naungek hong zonna thu hong om leuleu hi. Mate a lian 2 a neu 16na i et tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, nisuahna lam panin a hong pai mipilte in amah a khem lamtak Herod in a theih ciangin a hehsuak mahmah hi. Tua mipilte tung panin aksi a kilat hun a dotna tawh kizui-in Bethlehem khua le a kim a om naungek kum 2 ciang le a nuaisiah khempeuh a that dingin galkapte a sawl hi. Mipilte zonna le Herod zonna kibang nawn lo hi. Herod in ah tua naungek a muh nop pen a taktakin ah Roma Empire sungah amah pen a lian pen kumpi ahih manin ah amah a suan ding Judah kumpi hong suak hi cih mipilte a gen tak ciangin ah a dipkua mahmah hi. Kei hong laih ding, kei zang tuh ding, kei zang suan ding, thuneihna khempeuh hong sut ding, kei sangin a lianzaw ding, kei sang minthangzaw ding kumpi hi mawk ahih leh hih pen manlang takin ka sian mengmeng ka piang lo ding hi, ci-in ah tua naungek that dingin ah lungsim hong gel mawk hi. A taktakin ah hih laitakah tangthu siamte in bang ci hiam cih leh, Bethlehem khuasung bek hi lo hi ci hi ve a thah pen. Bethlehem panin ah tai 10 a huam ci mawk ahi ve. Tai 10 a huam a naungek kum 2 suah nuaisiah khempeuh, pasal no khempeuh a vekpi-in thatsak hi ci. Hazatna lungsim hi tua pen. Huaihamna lungsim hi. Angzung genna lungsim hi. Duhhopna lungsim hi. Kiliatsakna lungsim hi. Kei bek mi om ing cihna lungsim hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a zon dan uh a kibang lo mi nih hong om khin ta hi. Mipilte in a zon leh a bia nuam ahi hi. A pahtawi nuam ahi hi. Herod in a zon ahih leh amah a dem ding, amah a suan ding, amah a nawngkaisak ding ci phial ni. A thuneihna tuh ding phial ngaihsun ahih manin ah hih laitak angsung genna le huaihamna le kiphatsakna tawh amah in zong ahih manin ah leitungah dahna kahna le lungzuan khuangaihna a tam pen hun a kisiamteh ahi hi. Sanggamte ngaihsun ni. Jesu hong suah pen Isaiah sungah kilemna kumpi hi ci. Nopsakna kumpi hi ci. Daihna kumpi hi ci. Ahi hang hong suah ciang bang hangin ah kilemna sangin mi tampi dai sihna hong suak mawk hiam? Muhdan kibang lo hi. I sandan kibang lo hi. I lakdan kibang lo hi. I updan kibang lo hi. Tua ahih manin ah nang tu laitakin ah Jesu na zondan hong koici mawk hiam? Nang le kei in Jesu zondan hong koici hiam? Ngaihsut ding thu nih om ta hi. A thumna ah tuucingte in ah hong zonna en suk lai ni. Luka lian 2 a neu 15 pan 17 et tak ciangin ah, vantung mite vantungah a ciah kik khit uh ciangin tuucingte in Bethlehem khua-ah pai-in Topa hong gen hih thupiang va en ni a ci uh hi. Amaute nawh pai mahmah uh a, Mary le Joseph le gan an nekna khuang sungah a kisial naungek a mu pah uh hi. Tua bangin naungek a muh ciangin vantungmi in amaute kiangah hih naungek tawh kisai thu a gente a gensawn uh hi. Hih tuucingte thu a za mi khempeuh in lamdang a sa uh hi. Amaute nawh pai mahmah uh a ci. Amaute dam pai ci lo. Amaute kithawi phot zong ci lo. Amaute in ah bang gen ding ci-in lunghiang kei cih zong lo. Amaute in ah tuucing in ah gam sungah om hi in ah, thakhat thu in vantung mite in ah hih lungdamna thu hong tangko khit tak ciangin ah, note va pai un, tua naungek lim pen hih dan hih dan hi ding hi, na mu ding uh hi, ci hi mawk ahih ciang amau zong bang ci? Tua thu a zak tak ciang vantung mite in ah a phatna uh a tangko a man khit tak ciang van a kahto ahih manin ah amau a man khit phetin ah Jesu suahna Bethlehem ah va pai-in nawh pai mahmah hi ci hi guai. Hih laitakah nawh pai mahmah in thu nei hi cih citciat ahi ve. Scholar-te in ah bang hangah nawh pai sese uh hiam cih leh ci. Hih hun laitak pen a diakdiakin ah a tamzaw pen tuute, gante, bawngte, keelte a kipanin ah a tamzaw gancingte in ah inn ah koih khin kha ding hi ci. Bang hang hiam cih leh hih tuucingte pen amau mi cial tawm hi ngel ahih manin ah amau pen pu nei uh a, amau pen sum tawh kiguai hi in ah, amau pen nasem sila ahih manin ah tua bangin ah gam sungah tuu nusia ziau in ah paisat cih pen kingah lo hi ci. Tua ahih manin ah amaute nawhtat cih tak ciang, nawh pai cih tak ciangin ah amaute pen va nawh et in ah manlang takin a tuucinna phual a tun kik theih nadingin a nawh gamtat uh hi cihna hi ci. Tuucing khempeuh amau neihsa a cingte pen tuu tawh gam sungah om hun hi lo hi ci hi ve. Mihaute, mipilte, mineite i a tuucing nasemte nasep hun in ah amau a kicing a kicialte ahih manin ah amau sum tawh kiguaite pen inn ah gankhum khuan om lo, gam sungah cin kul. Tua ahih manin ah amaute pen nawhtat kul ahih manin amaute nawh pai mahmah uh hi ci hi ci. Tuni in ah Herod ahih leh a bawlsia nuam hi. Tuucingte ahih leh tua naungek a man takpi maw, hih lungdamna thu hong kigen a takpi maw ci-in ah a thei nuam, a mu nuam, lungdamna thu a va tangko kik nuam ngiatin a paite uh ahi hi. Halleluiah. Khutbetna tawh pahtawi ni guai. Tuucingte in ahih leh tua lungdamna thu a kigen pen man maw man lo ci-in ah a va mu nuam, a va en nuam bek tham lo-in ah a zak uh a muh uh pen teci pangin a tangko kik dingte uh hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. A tangko kik uh hi. Amaute na muhte khempeuh tungah tua lungdamna thu gen sawn uh hi ci mawk ahi ve. Nang le kei in i muh lungdamna thu, lungdamna i gen sawn hia guai? Lungdamna thu hong kitangko vantung mite hong gen. Tuni-in lungdam bawl hun ci-a i neih, lungdam bawl kham ding ci-a i neih i pawi sungah hong suak naungek i thu eite in i zak ciang bek tawh i koih hiam? Nawhtakin gamta in mission adingin sem kha hiam? Lungdamna thu i tangko kha hiam? Tua hong suak naungek hi ci koih lel maw? A suahna omsak lel maw en? Ngaihsun ding hi hang. Tuucingte in ahih leh tua lungdamna thu a muh uh a zak uh, a muh tak ciang lamdang sa-in mi khempeuh tua lungdamna thu gen a, mite in tua thu lamdang sa mahmah uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Mite in lamdang sa. Nang e, kei e. Jesu hong suah zawh kum 2000 val khin ta. Lungdam bawl i bawl khit zawh zong kum tampi khan ta inteh, lamdang i sa bek maw guai? Lamdang i sa lel hia leh, a ngei mai lel hia leh? Gamlai-ah te khat pen a khua gen dih, a mi gen lo ding se. Gamlai-ah khat vei Tonzang pana tanaute khat gamlai va pai inah lungdam bawl va sim ci. Lungdam bawl va sim inah lungdam bawl ni amah hun zang, hun kizangsak. Hun kizangsak inah tua man lungdam bawl khiatna pen a man bangci khiat hiam cih leh, Khrist cih ciangah Khazih hi ci. Mas cih tak ciangah ne ziahziah cihna hi ci. Tua hi ciangin ah lungdam bawl cih tak ciangah Khazih hong suahna pen mipite in sa go ding, ne ziahziah ding cihna hi ci. Tua ka zak cil pen ka nuihza lua e. Khrist cih ciang Khazih hi, Mas cih ciang ne ziahziah cihna hi ci se man pen maw. Ei zong tua i bang kha hiam? Ei zong tua bang khawng i kha lel hiam maw taw? Lungdam bawl cih inah pawi i khamna pen a thu i tel manin a kham i hih maninah tua lungdamna thu mi tung i gen kha hiam? I tangko kha hiam? A an nek ciang bek tawh, a kizep ciang bek tawh, nik hoih puan hoih bek tawh, decoration tuamtuam ciang bek tawh a lungdamte i mawk hiam? Ngaihsun ding hi hang. Jesu hong suah laitakin ah decoration kibawl lo hi. Inn nuam zong ngah lo hi. Mihaute mipilte in ah inn zong awn kei, mun nuam zong pia tuan kei. Ei bang hangin lungdam bawl i cih ciangin ei noptal thei mawk i hiam? Bang hang en a nuam pen, a hoih pen, a limci pen kalse mawk i hi hiam? Hong paipa pen kiniamkhiat hi. Halleluiah. Hong paipa kiniamkhiat hi. A nuam mahmah vantokhom, ip lah ing zong ci kei, kheng lah ing zong ci kei, kiniamkhiatna tawh a nuam mahmah mun panin ah leitungah nang le kei hong gum ding hong it in ah, a niam penpen munah kisial nading mun nangawn ngah lo in ah hong paipa, tuni in ah tua thu i tangko kha hiam? Tua i thu i hilh kha hiam, i gen kha hiam? Kei mahmah zong kingaihsut ding thupi sa ing, nang zong kingaihsut ding thupi sa ing. Lungdam bawl i bawl kum tampi hi. Ahi hang bang hangin ah tua lungdam bawl hun in ah lungdamna thu tawh eite kalsuan lo ding? Tuni in ah ei ngaihsut dingin ah, mipilte hi zaw maw ei? Herod hi zaw i hi hiam? Tuucingte hi zaw i hi hiam? Ngaihsun ding hi hang. Nang kua na hiam? Kei kua ka hiam? I zon dan, i Jesu i zon dan en koici muh sawm i hi hiam? Lungdam bawl tak ciangin ah Herod bangin ah mite nawngkaisak ding, mite buaisak ding, mite thanemsak ding, mite upna kaikhia ding, mite upna nawngkaisak dingin ah Jesu a zong kha i hi hiam? Mipilte bangin ah tua Jesu kumpi ding hi, a mite a honkhia ding hi ci-in ah pahtawi dingin ah amah a zong i hi hiam? Tuucingte bangin ah lungdamna pulak kik dingin ah, tangko kik dingin ah eite in tua Jesu a zongte i hi hiam cih i ngaihsut dingin ut hi hang. A thu lina ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tuni in ah nang le kei zon dan ngaihsun ding hi hang. Jeremiah 29 a neu 13na ah bang ci hiam cih leh, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Note in kei hong zong ni uh teh, na lungsim a langkhat khawng tawh nong zon uh tak ciang mu ni uh teh ci beek lo hi. Themkhat khawng utna lungsim tawh nong zon uh tak ciang, biakinn themkhat ni nih ni khat nong tun ciang zong ci beek kei. Manman na kikhop ciang zong ci beek kei. Manman la na sak ciang zong ci kei. Manman sermon na piak ciang, manman teci na pan ciang, manman chairman na sep ciang zong ci beek kei. Bang ci? Na lungsim khempeuh uh tawh ci. I lungsim khempeuh a kal Topa hi. Halleluiah. Jesu in bang ci? Ka ta aw, na lungtang kei hong pia in ci. Na lungtang kei hong pia in. Mi khat na lungtang pia lecin sit om nawn lo. Na lungtang lakhia lecin nuntakna bei ding ahi ve. Topa in i pumpi hong kalh hi ve aw guai. Ei upna themkhat hong kalh hi lo. Na pumpi khempeuh hong kalh hi. Piakkhiatna, seh sawmsawh seh khat cih kiukiau khawng, thuciam thakah seh sawmsawh seh khat kiukiau khawng gen nawn lo hi. Stewardship ci-in ah na neihsa a vekpi-a Topa hi mawk ahi ve. Seh sawmsawh seh khat ciangciang pia dingin Topa hong kal nawn lo hi. Na lungtang kei hong pia in a cipa in ah na neihsa khempeuh a nei Topa hi mawk lo maw? Seh sawmsawh seh khat piak ding khawng hamsa i sak lai ciang siah. Seh sawmsawh seh khat ciang hamsa san seh kua zekin hawmthawh lai hi mawk hi ve en pen. Tuni-in ngaihsun ni. Na lungsim khempeuh hong pia a cipa in ah na neih sang a mai mawk lo maw? En bang sel kei, bang hang khel selsel thapai. A nei Topa in hong kal ahi ve leh. Halleluiah. Ei hatna, ei siamna khawng tawh i ngah ziahziah sa lai. Sem zo kei lecin koi ah sum le pai hong pai ding? Hong pia Pasian hi. Hong thahatsak Pasian hi. Hong cidamsak Pasian ahi ve. Halleluiah. Na ngah ding hamphatna hong ngahsak thei Topa hi mawk ahi ve. Tua tel lo Topa nih iksik mawk hi hang ei pen. Den lai-at pipa in hong gen hi. Biakinn mun lei dih lai hi hang. Topa ading mun hi. Pasian in ah David tungah hi zongin ah, Solomon tungah hi zongin ah biakinn lam ding a gen. Tua ma in ah Pasian bang ci, note in inn hoih, no hoih, no nei kei mawk uh ci-in ah. Ahi zong kei ka om nading mun khat mahmah nong pia kei uh hi ci hi ve. Inn hoih lo hoih nei uh teh, mun hoih tampi nei uh teh, kei ka om nading, kei kong tualbial nading, kei kong kihel nading mun nong piak lohpi uh, om nading na bawl kei ve vua leh, ci Topa in. Biakinn lam sawm lai hi hang, neih sawm lai hi hang. I kisukkhiat ding tampi tak om. Na lungtang hong kal. Topa na zonna a man leh, halleluiah. Topa i zonna a man leh tua lai mun a sep dingte ahi hi. Halleluiah. I Pasian zon dan hong man naknak leh hong piang dih vo guai. Halleluiah. Pasian zon dan hong man peuhpeuh leh iksikna om lo hi ei. Cilbawlna om lo hi ei. Huaihamna om lo hi ei. Angsung genna om lo hi ei. Herod angsung gen mahmah zen ahi ve. Nak angsung gen lua, a kumpiza kisuan pah dingsa, naungekno khat zong khang nai lopi. Kumpi hi ding maw, hi nai lo ding zong kitel lopi. A suakta zak phet a huaiham ci ta huaiham. Thatmang dia gel hi mawk ahi ve. Huaihamna lungsim Topan deih lo hi. Angsung genna Topan deih lo hi. Topa deih in bang hiam cih leh, tuucingte bangin ah va zong ding, na muh khit tak ciang pulak ding cih hi Topa deih. Halleluiah. Ama thu tangko ding, mite lakah tangko ding, gupkhiatna lungdamna thu gen ding, a thei nai lo, a za nai lo mite tungah tua lungdamna i tangko ding Topan hong deih mawk ahi ve. Halleluiah. I nuntakna sungah Topa na sem ni, Topa na sem ni. Aha, Pasian nasep hoih lua hi, Topa ding nasep hoih lua hi, ci kankan napi hangin ah nangmah keimah i kipat kei leh kua kipan tuan mawk ding? Isaiah sungah bang ci Pasian ah, ei a dingin kua va kuan ding a, eite in kua sawl ding hi hiam? Ci kei mawk ahi ve. Ahi hang Isaiah in bang ci, tua zak thei, hih om ing ei Topa, kei hong zang in ci. Topa hih om ing, kei hong sawl dih ve ci. Tuni in ah sanggamte, i zonna a man leh Topa hong sapna aw i za ding a, hih om veng aw Topa, nang a ding hong zang vaw, kici thei pan ding ahi hi. I zonna a mun hong man kei leh tua kipiakkhiat nopna, tua kipiak theih nading lungtang pen om vet lo ding hi pah hi. Topa adingin kipiakkhiat ngamna, Topa adingin kiphalna cih pen Topa hong sapna tung panin ah kingah bek hi. Nidangin zong gen ngei ing. Pasian nasep pen ka tangval ciang dong mah, ka pianthak ciang dong pen Pasian nasep pen kihtak cihtan ka kihtak hi. Mite mai-ah thugen ding zong ka kihtak mahmah khat hi. Pasian nasemte ka hih ciangin zong hehpih huai ka sak tampi tak om. Zogam diakdiak ko khua khawng bang peuhmah pen khua 13 hong uk pen gamlai pana siakhat khuagin hi mawk hi. Kum khat a khat vei zong tung zo lo. A khe tawh hong pai. Ama an nek tawm ding zong puak hun om. Gentheisa peuhmah lel kai ve. Ka neu lai-in gentheisa mahmah, oh, Pasian nasemte dan maw. A khe tawh hong pai. Mi inn peuh tung, kitungsakin an lim zong kibebek lo, huan bangbang kinesak, amah thugen khualzin kawikawi kim mahmah. Pasian nasemte enhuai sa vet lo hi. Ahi zong ka pianthak khit tak ciang Topa sapna om ahih manin ah, ut, ut lo, Topa in ah hong zang nuam ahih manin ah, Lai Siangtho sang ka kah khit tak ciang ah, ka man kum lian man, ka nasep nading mun pen Topa in hong koihsak in, tua lai mun pen Topa hong lutsak lian mawk hi. Topa Topan hong sap hong gel tak ciangin ah i mun ding pen Topan a theihsa a neihsa hi lel hi vaw. Ei lungkham nading om lo hi. Ei patauh ding om lo hi. Hong zang nuam Topa hi lel hi. Hong koih nuam Topa hi lel hi. Nang hanciamna tawh kingah lo. Hong zang nuampa in ah nang hanciam kul lo in hong koih nading Topa in ah mun awng tampi tak Topa in nei ve aw. Halleluiah. Mun tampi tak Topa in nei lel ahi ve. Khangnote zong ngaihsun ni ei guai. Kipia in, mun Topan tampi tak nang a ding Topan mun ahi ci pen nei lel mawk hi. Mun awng tam lua, i sep nading mun tampi leitungah om hi. Halleluiah. Leitungah piangthak nai lo, Pasian a theih nai lo mi tampi tak om. Tua ding Topan hong zang nuam lua hi lel hi. Hong sapna hi vaw a kisam penpen. Halleluiah. Tua ahih manin laitakah bang kisam? I zon ding, eite zon dan ding bang hiam cih leh, note in kei nong zong ding uh a na lungsim khempeuh tawh ci mawk ahi. Lungsim khempeuh tawh i zon ding Topan hong deih. Na zon tak ciang, na muh tak ciang Topan tua dingah hong lungdamsak ding, hong zang ding na pan hi. Thuhilhkikna lian 4 a neu 29 bang ci hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 4 a neu 29. Ahi hangin tua lai panin Topa na Pasian uh na zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh le na nuntakna khempeuh tawh na zon uh leh na mu ding uh hi. Na lungsim khempeuh le na nuntakna khempeuh tawh na zon tak ciang Topa mu bek ni uh teh ci. Khatvei gospel paina khawng tawh Topa kimu ziau sam lo hi ei guai. I lungsim za a za i piakkhiat tak ciang, phatna la i sak ciang zong, za a za ki-apin Topa i lungsim i piak ciang, mipite a lawng zo a tuisuah zo pan na hi hi. Halleluiah. Ki-ap se lo inah solo khawng siam mahmah in a sak hang inah Topan kuamah lawng se lo lai ve. Kei zong tun la ka sak se lo hang, la uk mahmah ngei ka hih ciang maw. ZBCM pawlpi a kitap ding, a pian ding kum 1995 kum Sakol lamah la a sa ziahziah hi ung ei ko. Ko mi nga pha, nakpi taka phatna la a sa ziahziah ka hi ve uh ko. Academy te khawng pawcil maw. Nakpi tak Pasian thu, Pasian phatna la sa ko mi nga, kei guitar tum lenlen a, mi tampipi mai-ah Pasian la kisa, phatna nuam kisa, Topa in la sasa, ahi zong ka lawmta teng uh a, thu ngen kei inah kisiamsak pian la ka sak nak uh leh pen kuamah in ka mat uh ciang len khol lo ahi ve. Ahi hang guai thu ngen ni bang le bang le Topa min phat ding cia thu ka ngen uh tak ciang, kikhop man cianah mi khempeuh hong kilen ngeingai ahi ve. Kibang lo. Ki-apna le ki-ap lohna pen kibang lo. Topa hong zat nop dan, Topa tung i kipiak dan pen i ki-ap tantan, i kipiak tantan, Topa in hong zang na hi inah, kipia se lopi, ki-ap se lopi, thu ngen se lopi a, Topa kei siam lel ing e cih tawh kingah lo hi. Halleluiah. Halleluiah. I hihna khempeuh pen Topa a let ding thupi hi. Topa thupi a i koih ding thupi hi. I siamna ziau tawh Topa min phat leng kuamah lawng lo. Kuamah kap kei. Khitui zong luang lo hi. Hih laitakah nang siam hi kei. Topa in na ki-apna tawh la dawng khat dawng nih hong sa lecin, nang cih kul kei, aw heu zen na ot kul kei, hih a mai-ah mi hong ki-ap ding kap ziahziah lel hi. Halleluiah. Pasian pen tua dan a deih Topa hi. Ei hih theihna ciang pen Topa dinah bangmah hi lo hi. Hi thei nawn kei veng aw, i cih ni-a, i cih huna Topa hong zat dan pen tuamdang ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih laitakah na lungsim khempeuh tawh kei nong zon uh ciang hong mu ni uh teh a ci Topa hi. I lungsim khempeuh piak kul hi. Johan lian 3 neu 16 ah bang ci hiam cih leh, Pasian leitung mite hong it lua mahmah ahih manin ama Tapa um mi khempeuh si nawn loin hin tawntungna a ngah theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a itna hong lak hi ci. Pasian in i lungsim khempeuh tawh i zon tak ciang Topa in ah hong zong kik in ah, tuni-a a suak a i muak Jesu tawh hong zong leuleu e man. Halleluiah. Jesu tawh hong zong e man. Tua pen na lungsim khempeuh Pasian tung na piak tak ciang tua Jesu tawh kimuh nading a lampi Topa in hong sialsak hi ve aw. Halleluiah. I kimuh nading Topan lampi hong sialsan a tapa neihsun iksik le kingah, iksik kei ci ahi ve. Haza vet lo hi ci ahi ve. Herod in haza hi ve aw guai. Haza cih ta haza hi ve. That mawk e. Naupangte that mang mawk e. Ahi zong Pasian in ah Herod a bawlpa in a tapa neihsun haza kei ci, iksik kei ci, leitung mi khempeuh nuntak tawntungna a ngah nadingin hong paisak hi ci. Lungdam bawlkhamna tua hang ei. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni guai. Lungdam bawlna khamna pen a December kha hi kei. Bethlehem bawngbuk zong hi bekbek kei. Hong pai Jesu hi ve aw, halleluiah. Hong pai Jesu in ah leitung mi khempeuh it in tankhia nuam, hong gumkhia nuam ahih manin ah tua hong gumkhia pa hangin tunin lungdam bawl ci-in ah i bawl pen, i lungdamna pen na dang hi kei, van dang hi kei, tua Jesu hang ahi hi. Halleluiah. Khutbetna Topa pahtawina pia ni guai. A khatna ah mipilte in zong a biak nop man hi. Ciah kik uh hi hi ci om tuan kei. Ciah kik uh hi hi ci om tuan kei. Mipilte in Jesu bia dingin ah pai uh cih ciang bek hi. Ciah kik in hi hi ci om tuan kei. Piangthak cina, na pianthakna pen Topa dingin na zat kei leh hi hi ci om kei cih tawh kibangsa ing. Aina, piangthak i hih leh Topa dingin ah din kul, na sep kul. Tua ciang a nihna, Herod in zong ama zonna hangin mi tampi tak sih lawh hi. Dahna kahna lungzuan khuangaihna leitungah om lel hi. I zon dan man kei. A thumna, tuucingte in zong hi. Zong uh. A zon uh tak ciangah vantung mite gen bang lian a kisial mu uh, a muh tak ciangah, aw, lamdang mah si, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding a cih pai lian mah ve. Lungdamna uh a zak uh, tua thu a muh tak ciang va gen sawn ci hi. Mission hi, halleluiah. Mission hi tua pen. Mission hi. Jesu hong kuanna mission sem ding hong kuan hi. Tuucingte in mission semin mite tung tangko kik uh hi. Tuni in ah nang le kei in i sep dingin bang hiam cih leh, tuucingte sangin ah bang sem zaw lai ding hiam cih leh, a Jesu pen i neih khit, i san khit tak ciangin ah Jesu adingin Paul in bang ci, kihingtang piakna tawh a cihna sem dingte hi hang. Halleluiah. Khutbetna Topa pia dih ni ei. A kihingtang piakna Topa in hong deihte hi ve. Halleluiah. Nang kipiakkhiatna Topa in hong deih hi ve. Tua dinga mission nasep nadinga Topa hong pai ahi ve. Hong patsak Topa hi ei. Mission a sem Topa ahi ve. Tua Topa in bang ci, a nungzuite kiangah, note pen maw, Kha Siangtho hong pia ding na ngak pak unla, ni 50 Pentecost hong cin tak ciangah note pen Kha Siangtho hong puak dingin, tua Kha Siangtho hong pai tak ciangah note Kha Siangtho hong lawn tak ciangah bang ci, note in ah leimong dong ka teci na hih theih nading un ah bang ci, Judea pan na, Judah gam pan na kipan un ci mana, aina. Aina guai. Aina. Jerusalem pan hi ei. Jerusalem, Judea, Samaria, leimong dongah. Tua ahih manin ah mission a panpa in ah mission sem ding a nungzuite vaikhak in ah, a nungzuite bek tham lo in ah, ei Khristian tapidaw khempeuh pen mission sem dinga Topa in hong sap, hong kaih, hong bawlte hi mawk hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungdam bawl pen mission sepna dingah Topa hong paina hang ahi hi. A mawkmawk a hong pai hi lo. Kumpi sem liauluau dingah hong pai hi lo. David kumpipa tokhom tungah tua kumpi sem ding, ciangkhut van ding, tua ci uh o, ci dingah hong pai hi lo. Ukna aana nei ding hong paina ahi peuhmah lo mah. Ukna aana nei ding hong pai ding pen om lai. A masa mission sem ding Topa hong kuan ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite sep ding bang hiam cih leh, mission sem dingin Topa in hong kal hi a, mission ka sep theihna, na sep theihna dingin ah bang ci, i lungsim khempeuh tawh, i nuntakna, i ngaihsutna khempeuh tawh Topa zong ni. I muh tak ciangin ah tua Topa pen bang ci, ama gupkhiatna thu ahi, lungdamna thu tangko kawikawi ding, leitungah gupkhiatna thu kizelsak in ah, tua a sem dingin ah tuni in ah hih zondan nam lite sungah Topa in ei pen mission sem dingah hong zon hong kalhte ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah a diakdiakin hih Lai Siangtho sungah i sim, Gamlak Vakna lian 23, 24 a neu 16 pan 18 ah i simte sungah minam honkhat na pai inah, tua minamte pen a diakdiak inah Moab mite ci inah na na kigen hi. Hih Moab mite pen kua minamte hiam, koi pan hong piang hiam ci et tak ciangah Moab mite le Ammon mite i cihte pen kua suan le khakte hiam cih leh Lot i suan le khakte hi. A tanu nih tawh a neih hi. A tanu a upa pen le a tum pen tawh a neih a tate sung pana hong piangkhete hi amaute. Hihte inah Pasian pen langpan uh inah Israel mite nawngkaisak mahmahte, milim bia a khauh mahmah mite hi. Tua khit tak cianginah a nihna ah Seth ci inah musuk leuleu hi hang. Hih Seth minamte pen kuate hiam cih leh amau pen Pasian inah Abel tangin a piak Adam i a neih a ta a thumna hi maw. Tua pen Seth suan le khakte zong pen Pasian mi hi napi inah a tawpna Pasian a mangngilhte hong suak mawk uh hi maw. Pasian mangngilhte, tuate Topa in tuate tungah ukna aana le thukhenna piak ding thu gen. Tua ciang Edom mite i cihte tak cianah hih Edom pen Thuciam Lui sungah 120 val vei bang kigenin kimu a, hih mite pen kamsang Obadiah inah amaute pen hih Edom minamte pen bangci hiam cih leh amau pen leihawm sunga teng galhang galsiamte hi ci maw. A tenna uh pen tu laitaka Petra gam maw, Petra i cih pen tua lei a san biabua, lei sanpi, suang sanpite a omna, tua kawmah amau kulh to inah, nakpi taka lei sung to inah amau bangcia kawlsang pipi dawnah leihawm sungah a tengte uh ahi ve. Hih mite in pen, Israel mite pen Egypt gam pan a paikhiat lai uh a, a nawngkaisak a, lampi a khaktan a buaisak mahmah hih Edom mite ahi ve. Tua ciang hih Edom mite tungah Topa thukhen nading, a tun nading. Tua cianginah hih laitakah Seir mite cih tak cianah hih Seir mite pen Esau suante sung paninah Edom mite tawh kahbia te sung pana hong piang Horai mite, Hor mite a kicite hi inah, hih Hor mite zong pen Obadiah lian 1 neu 3 paninah kimu thei inah, Samuel masa lian 13 neu 6 sungah kimu thei. Hih mite zong pen amau milim bia in Pasian a langpan mahmahte uh hi. Tua ahih maninah i Lai Siangtho simna ah hih laitakah kamsang Balaam inah bang na gen hiam cih leh amah kamsanna ah gamlak vakna sungah den a sim pen hi. Pasian thu a za ci maw, sangpenpa thu a gen a, thugen a thei, vanglianpa mangmuhna a mu, mangmu napi-in a mit in khua a mu thei mipa thugen in, amah ka mu hi, ahi hangin tunai hun hi lo hi. Jacob sung pan aksi khat hong suakkhia ding a, Israel sung pan kumpi ciangkhut hong piang ding hi. Tua in Moab thaltang satkham ding a, Seth suan le khak khempeuh sugawp ding a, Israel gualzo ding a, Edom mite suankhia ding a, a galte ahi Seir zong a suankhia ding hi ci. Israel mite inah Messiah hong pai ding cih hih gamlak vakna sungah ahi ahi. Amau pen a kim le pam Edom mite ahi, Moab mite ahi, Hor mite ahi, mi tuamtuamte khempeuh in amau pen operation bawl, bangci dia, nang nen niam lua ci lel ni. Neng niam lua, gimsak lua, uk lua uh ahih maninah tuate pan hong honkhia ding pen Messiah hong pai ding hi ci-a nakpi tak lamen uh ahi amau pen. Tua pen Balaam in mangmuh in, ahi a mangmuhna bang ci hiam cih leh, tunai hun ding hi kei ci, ci ciat mah tawh hi na. Tunai hun ding hi kei. Ahi zongin vanglianpa, Israel-te kumpipa hong suak ding hi ci. Tua pa hong suah tak ciangin hih a galte khut sung pan hong honkhia ding hi ci mawk ahi ve. Tuni-in sanggamte, eite hong honkhia ding pen i gal bang hiam? Na gal bang hiam, ka gal bang hiam? Nang thei ding hi teh. Na galte khut sung pan, mawhna khut sung pan, siatna khut sung pan, guihtheih khamtheih khut sung pan, zongsatna hoih lo tuamtuamte khut sung pan, leitungah siatna tuamtuamte khut sung pan hong honkhia ding Messiah pen kamsang Balaam a kipan Isaiah-te hun dong a kigen thu tuni a i muak tua Jesu ahi ve leh. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu pen tuni a i muak pen i galte khut sung pan hong honkhia ding pa ahi hi. Eite hong suakta thak ding pa ahi hi. Tua ahih manin ah hih laitak Mate in bang ci, a lian 1 neu 23 ah, nungak khat gai-in ci, tapa khat nei ding a, a min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna pen bang ci, eite tawh Pasian a omkhawm cihna hi hi. Nang bangci zon, ken bangci zon? I zon dan Topa in hong en a, i lungsim takpi tawh i zon leh Topa i mu ding a, i muh tak ciangin ah tua i muhpa pen Emmanuel, Pasian eite tawh omkhawmpa hi a, na gal khempeuh hong zawhsak in ah, na zongsatna, na hihkhialhna, na ginat lohna, nang i hih zawh loh thute khempeuh pan hong honkhia in, hong lungdamsak ding a, vantung gam na tun dong hong makaih ding, hong nei, hong uk, hong luah i Pasian pen tuni-in ah lungdam pawi ci-in ah, i kham lungdamna tawh i muak, tua Jesu i muakna pen thudang hang hi lo-in ah, eite hong makaih, hong gualzawhpih ding ukna aana tawh i galte gualzawhna hong ngahsak in ah, amah tawh a mangkhawm dingin ah hong sam Emmanuel Pasian tuni-in ah lungdamna pawi a kham i hih manin, i Pasian in i genna i sunsun thupha hong suaksak hen la, a za a ngai mite adingin ah i nuntakpih nadingin ah Topa'n hong telsiamsakin hong lawnna suaksak ngiat ta hen. Lungdam ei. Zangnu pen nguai tha i ngah hia? Praise and worship te, music teng kah tun la, tena i sak la, itna a nunung pen a i sak pen sa ni in. Tuni-in ah hong kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le nguai i vekpi-in ah dingto ni, Topa zahtakna tawh. Tuni-in ah Topa kammal, i zak kammal, Siapa tung panin hong gingkhia i zak kammal manpha hi. I nuntakna sungah lungngai-in, tua kum khat sung hong gualzawhpih, lam hong lak, hong tonpih Topa in tuni-in nang koi lai munah nasemin hong deih a, nang koi lai munah mapangin hong deih a, nang sep theihna munin koi lai hiam cih tuni-in ah i Topa'n i zak kammal tungtawnin hong hopih ngiat ta hen. Na mapan theih nang, i pawlpi ading, i Pasian adingin na mapan theih nang Topa'n lampi hong lahna, na kalsuan theih nang Topa'n lawhcin nangin lampi hong lahna hong hisak ta hen. I vekpi-in ah phatna sa-in ah thungetna, thupha piakna tawh i hunte khak bawl ni. Kham le ngun tel lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong nihna lian. Bei hun kiang hun dong ngei lo, kei nong itna dong ngei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Kham le ngun tel lei zo lo, kham le ngun tel lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiang hun dong ngei lo, kei nong itna dong ngei lo, a hang Topa Pasian, tunin mi nam lite Jesu nangmah hong zon zia tunin ka zak uh kammal in, ka nuntakna sung uah Topa tunin nangmah kong zon zia uh, nangmah kong phat zia uh, nangmah kong pahtawi zia uh Topa nong hopihna hong hisak ta in. Aw Topa Pasian, nangmah in hih sungah nangmah kong zon tak uh ciangin lungsim khempeuh sungkhia kong zonna un nangmah maipha muhna ahihnate ka zak uh kammal om bangin, tunin a za ngai mimal kim tungah Topa hih kammal hong nungta in, nangmah kong zon tak uh ciangin ka neihsa khempeuh tawh, ka pumpi khempeuh tawh, ka lungsim khempeuh, ka hatna khempeuh, ka pilna khempeuh tawh nangmah kong zonna uh hi ngiat ta hen. Aw Topa Pasian, nangmah in tuni-in hong kikhawm lo, hong kikhawm zo lote a omna munah damna hong piaksak ta in. Thahatna hong utsak inla, lungleng khuangai mite lungnop tawldamna hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, zing nitak ciangin hih lai munah nangmah nong suahna, leitungah mi bangah nong pianna thute, aw tangthute sutin nangmah phatna la sang ka hih manun, hih munah hong kielkim zo ingin, pawlpi mimal kim le tunin ahi online pan hong kikhawm mimal kim tungah damna hatna a thakin ah hong piaksak ta in. Tunin amah biakinn siangtho sungah i Pa Pasian amah in Pa khat bek ahihna bia-in pai-in hong paikhawm note khempeuh tungah i zak kammal om bangin Topa'n thupha hong pia ngiat henla, a maipha hong tan ta hen. Na vaksuk na vaktohna, na paisuk na paitohna, na sepna na bawlna le na geelnate ah ama ompihna in lamhilh aksi bangin lamhilh hong suak henla, gualzawhna nitak na muh ni hi ngiat ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho mapihna, lamlahna, tonpihna in tuni hong kikhawm mi khempeuh tungah tu le tawntungin hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia hen.